Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm trŭn ƀuôn sang, anih tơčĕ, mơguah anai kơmơi kiăng yơh klĕ biă mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn anai kơmơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui, ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kơmơi ƀuh lŏm ta mơ̆ng tơlơi phiăn, tơlơi hơdip ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ dŏ jrôk jơlan. Dŏ jrôk jơlan kơ bruă ngă. Anŭn lu mơnuih tơña kâo yua hơget ƀing dŏ sang krư̆, ƀing bưp tơlơi tơnap. Ƀiă đôč mơnuih tui nao pơ Mi dih. Anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih ayŏng adơi plơi pla. Kâo ka ƀu hmâo mơnit mông laih dơ̆ng kiăng tlaih čun brơi ană ƀuôn sang ta thâo ôh. Yua hơget lĕ, yua dah kơmơi dŏ mơ̆ng anai anih anai lĕ lu tơlơi gun tăp, tăp năng kơmơi hyu ĕp. Tơlơi hră mơar, lĕ tơlơi arăng sŏn thâo bhiâo, tơlơi arăng ayŏng adơi tơm ĭt, tơlơi yit lĕ, lĕ pô anai tơ anai, pô dih tơ dih, pô dih tơ dih. Anŭn kơmơi pơƀut tơlơi pơhiăp. Anŭn kơmơi thâo tlaih čun brơi kơ ană ƀuôn sang Dêga ta thâo kơ bruă. Ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, lĕ ƀing arăng ngă čăm ƀing ngă sat, gleh, ñu truh nao pơ Mi dih. Kơnơ̆ng ƀing phun bruă ñu či nao. Laih dơ̆ng truh hrơi arăng iâu kơ ñu nao. Pơ ƀing ƀu hmâo dŏ sang krư̆ ôh. Pơ ƀing tơ ƀing ƀu thâo krăn kơ bruă kơđi čar ôh. Đa ñu rai mơ̆ng Malai, đa ñu rai mă bruă Campuchia, đa mă bruă ană mơ̆ng Arab Saudi, ñu rai pơ Thái, anŭn ta ñu nao pơ Mi. Nao kơ đa, đa lu anih ñu nao pơkŏn. Yua ƀing anŭn lĕ abih bang tơlơi ƀuh anŭn cộng sản tiếp tay tơ ñu. Anŭn mơ̆n kơ. Laih dơ̆ng ih thâo laih, tui hrơi tơm brơi, tơm dih. Kơmơi hmâo mă video pă čar Mi dih. Pă čar Mi dih ta thâo laih. Ră anai, lu mơnuih cộng sản ñu lợi dụng, yua kơ đaŏ ñu brơi ƀing kơpul mục sư mơ̆ng Mi, mơ̆ng Việt Nam. Nao pơ Mi dih, nao pưp ƀing mơnuih ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆ng Thái anai, nao dŏ pơ Mi dih, đa dŏ pơ Mi dih, ƀing ƀơ̆ng pơ Mi dih. Hŏk kơdŏk mơtam yơh Yuan suang, kơ tơlơi mă tơlơi tơngan hăng ƀing mơnuih phung roh kơ ñu pô. Anŭn mục sư lĕ mơ̆ng Việt Nam, ñu ngă kơ̆ng jơlan pơ Mi dih hiư̆m pă tơlơi. Tơlơi đaŏ tơbiă mơ̆ng Việt Nam hă, ƀôdah tơlơi đaŏ tơbiă mơ̆ng Mi. Anŭn kơmơi kiăng rơtlê biă abih bang ih ƀuôn sang. Anŭn kơmơi kâo ră ruai lu wơ̆t, brơi ană tring ƀuôn sang Dêga plơi pla ta thâo. Cộng sản lĕ pơ Việt Nam dih ñu mă lŏn ala, ñu čăm ƀing, mă krư̆ lŏm ta tơlơi ñu ngă. Čăm djai ană ƀuôn sang Dêga. Samơ̆ cộng sản pơ Mi dih. Hiư̆m pă, ñu mơ̆ mă krư̆ ih ôh, či ih brơi bruă. Brơi rơdêh sô kơ ih. Răm brơi sang ih dŏ. Cộng sản pơ Mi anŭn. Cộng sản čơr yua tơ ñu. Anŭn ta abih bang bruă ñu yua chiến thuật, yua chiến lược Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mưu kế ta lu mă, tơdah ta ƀu thâo ôh. Ta djai lu yơh. Lŏn čar mơ̆ kiăng ôh, tơ̆ng kah phung mơ̆n wa. Đa lĕ ƀuh Yuan năm ak lah Yuan thâo khăp ta lah. Yuan pơ Mi anai mơ̆ hmâo ngă mơnuih ôh Yuan pơ Mi anai. Ñu hil mơ̆ kơ Yuan cộng sản pơ Việt Nam dih. Yuan pơ Mi dih lĕ ñu thâo djru ta. Brơi rơdêh ta anai, brơi sang dŏ ta anai. Anŭn ta ƀuh klă mơ̆. Ñu brơi biă, ñu djru biă, yua kơ ñu djru lĕ. Tơlơi hă ayŏng adơi ñu. Ayŏng kiăng djai, adơi ñu kiăng djai, ayŏng ñu pô ruah dŏng. Yuan pia vừa đâm vừa xoa ñu, ñu ngă ană ƀuôn sang ta ƀuh yơh. Tơm ană ƀuôn sang ta bơni. Đa lĕ ƀuh hmâo Yuan lah. Hmâo sai huă ñăm ƀơ̆ng lah. Hmâo Yuan lah djru ta lah, ta dŏ Việt Nam ta hmâo rang ngot lah. Hmâo Yuan lah ta hmâo čan prăk lah. Năng mơ̆ ñu čan prăk ñu ƀơ̆ng lŏn ala ih mơ̆ wa. Tơ ih čan prăk ñu biă. Biă mă ñu čem ih tơ adên yet mơtam yơh. Ñu dŏ lŏn ih. Ñu mă kyâo ih. Ñu mă čuah ih. Ñu mă pơtâo ih. Ih sĭ ană lŏn ala čư̆ čan ih ƀuh yơh. Ƀu đang kơ ôh ñu čem ih. Ƀu đang kơ ôh čan prăk ñu 1 tỉ 2 tỉ anŭn mơ̆n wa. Ih ƀuh ñu trŭn mơ̆ng miền Bắc Hà Nội dih. Yuan pia hai bàn tay trắng đôč čan lĕ. Samơ̆ ñu nao pơ dih pơ tai ƀă ngă sang. Dua tơ̆ng, klâo tơ̆ng, 10 tơ̆ng dih, 20 tơ̆ng dih. Nhà lầu xe hơi năng ñu dŏ ƀơi kơ ñu, ñu nao sĭ čuah sĭ pơtâo. Pơ Jrai ta người dân tại chỗ, người dân bản địa hmâo mơ̆? Hmâo ôh. Ih nao ngă hlŭn ñu dŏng mơ̆n wa. Mă bruă ñu dŏng. Nao hă anai ñu mă sĭ ih dŏng, djai ih dŏng mơ̆n. Anŭn nao tơm ƀing rơnŭk ră anai ƀing ñu mơ̆ hmâo dŏ sang krư̆ ôh, Yuan mơ̆ čăm ƀing ôh, ñu ƀuh Yuan ñu hŏk ai tăm yơh. Mơ̆ng hmư̆ lĕ mục sư mơ̆ng Việt Nam nao ngui pơ Mi dih tăm kơt dơ̆ng. Yuan suang pơ kơdit kơdat ka kra đi čư̆ tăm mơ̆n wa. Ană Jrai pê anŭn, ƀing dŏ mơ̆ng Thái anai, nao pơ Mi dih. Tơhŏk mă hăng Yuan. Yuan klă, Yuan pơ Mi dih. Laih dơ̆ng mục sư mơ̆ng Việt Nam klă mơ̆n. Ƀing gơ̆ đaŏ lah, đaŏ Ơi Adai. Gơ̆ đaŏ mă đaŏ, đaŏ lŏn ala cộng sản tŭ čum brơi tơ gơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Ƀing ñu mơ̆n tăm yơh ñu plư tơ ih. Hlâo dih ñu brơi mục sư Siu Kim nao ih ƀuh yơh. Kiăng Việt Nam thom djai hiư̆m pă, mục sư Siu Kim dŏ mơ̆ng mơ̆ng tơdah. Hơnai mục sư mơkŏn dơ̆ng nao. Yua anŭn yơh tơ ƀôn sang ah, tơlơi mơ̆n tăm tăm, ƀu hmâo plĕnh, ƀu hmâo soh ôh. Tơ ih sem lăng yơh. Anŭn kâo mơi ruă ruê mơ̆ng anai pơ anăp, lĕ či kiăng nanao nanao, ñu hmâo ƀuh lŏn čar rơngai ôh. Sa dua dơ̆ng lĕ, ñu arăng dŏ yap ană ƀôn sang dŏ lăng, kơ kơnuih kơ ñu ngă. Hlơi ană sang, kơ mơi pô ană ƀôn sang plơi pla. Ih thâo mơ̆ hơdră tổng thống Donald Trump lượt chiến lược kơ ñu ngă anai mơ̆ng anai pơ anăp. 90.000 kơ mơnuih. Kơñăm kiăng pia kơ lĕ. Ƀing Yuan ih ƀuh yơh. Ka ƀu thâo mơ̆ng anai pơ anăp kơ thâo iâu črê pê tơpô. Ƀing mă bruă ƀlŏr ƀă. Ƀing ñu hmâo ngă tơlơi kơnap ôh, arăng pia pơ dih hiư̆m pă, ñu pơdŏng pơblah ñu plư, lợi dụng anai lợi dụng dih. Laih dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi khăp ôh pơkah phung. Ƀing ñu kơ tơlơi arăng pia kơ lĕ mơ̆n ƀă. Yua dah chiến lược Mi lĕ, ñu hiam klă. Arăng tơjuă ƀu mă kah. Tui mơi rai pơ Thái anai. Lu mơnuih rai ƀuh yơh. Đa arăng tơña UN tơña hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi đaŏ. Arăng tơjuă kơ rai pơ Thái anai. Arăng mă lŏn ala, pơ tơlơi đaŏ rơngai, rơngai. Tơlơi đaŏ rơngai. Pơ ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh. Tơm ƀing anŭn đa hơi hương đa klĕ. Yua arăng lĕ tơlơi đaŏ ih rơngai ih klĕ, ƀu hmâo pô hlơi tơjuă ôh. Pơ arăng mă lŏn ala ih nao bruă ih yua ih đom hnơ̆ng arăng ih nao mă. Ƀuh yơh. Či thâo ngă. Yua rơnŭk anai rơnŭk abih bang arăng mă bruă yua tơjuă tơlơi đaŏ. Lŏn ala či một phần đôč tŭ yua tơlơi đaŏ ñu tơjuă arăng tĕt mơ̆n tăm yơh anai. Mă tơlơi đaŏ ih ta thâo kŭm kôp ñu lĕ. Anŭn yơh tơlơi mĕt wa. Anŭn kâo mơi mơtă lu ayŏng adơi plơi pla tơña rai kơ mơi. Hiư̆m pă pô anai tui nao, pô adih tui nao. Nao cộng sản tiếp tay tơ ñu, ñu tui nao. Pơ ƀing dŏ sa tui ih lăng pơ Thái anai ƀiă mơnuih dih. Nao, nao sui lăm 10 čô, 20 čô, 30 čô. Ƀing mơnuih ƀu thâo krăn ih, ƀu thâo krăn tơlơi đaŏ, ăt thâo krăn tơlơi lŏn čar lơi. Anai ñu pia tơ ñu. Yua gơ̆t hmâo Yuan cộng sản lĕ, thúc giục ñu tui nao. Pơ ƀing dŏ sa tui ih ƀuh mơ̆, đa 7 thŭn, đa 10 thŭn. Sui nao. Lăm peh ră nao abih ƀing anŭn ñu nao ih tơdơi. Anŭn đa ƀing ƀôn sang. Anŭn tơlơi anŭn abih bang bruă ta anăm ƀuah, anăm rŭng răng ôh, tơlơi hơdră anŭn lĕ yua Ơi Adai hmâo chiến lược ñu, hmâo hơdră ñu. Ñu mơkra kơ ƀing pưp tơlơi kăn lu. Pơ ƀing nao pơ dih hiư̆m pă, ƀơi hŏk kơdŏk hăng cộng sản, tơdơi ñu dŏ cộng sản mơ̆n. Ƀu djơ̆ mơi ƀuah pô dih ƀuah pô anai brơi ta thâo lăng. Anăm lĕ ôh, ƀing đaŏ ta lĕ đaŏ, đaŏ lum ta đaŏ. Đaŏ đa Yuan yâo, đaŏ đa lĕ ñu yâo. Lĕ đaŏ Yuan, Yuan yâo ñu yâo. Hiư̆m pă ñu yâo. Lừa nhau kiếm sống, lĕ đaŏ đa. Lĕ đaŏ đa hiư̆m pă. Đaŏ đa kơ yua kơ kiăng nhóm. Đaŏ đa hiư̆m pă đaŏ đa. Đaŏ đa kiăng kơ mục sư. Đaŏ đa hiư̆m pă đaŏ đa. Đaŏ sa dŏng kiăng kơ hmâo bruă. Anŭn anai tơlơi đaŏ, đaŏ Ơi Adai hmâo. Yua ƀu hmâo anai yơh, ñu ƀu hmâo gum gôp, tơdah ñu đaŏ. Ñu hmâo tơlơi gum gôp. Thâo pơdjru, ñu hmâo tơlơi đaŏ. Anai hmâo pơdjru kăn, ñu gum gôp kăn gum gôp. Thâo pơñik arăng, thâo pơkah phung arăng anŭn yơh. Ƀing anŭn ñu hmâo tơlơi đaŏ, ñu thâo krăn ôh jing. Đaŏ theo đôč jing. Đaŏ theo, theo đaŏ ñu pha ria. Theo đaŏ lĕ ih đaŏ Ơi Adai, đaŏ theo, theo đôč ih kiăng đaŏ tlôn đôč. Pô kiăng Ơi Adai pha mơ̆, kiăng tui ñu pha ria mơ̆. Yua anŭn ană tring ƀôn sang, mơi ruă ruê tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Lu mơnuih. Ră anai. Pô lĕ đaŏ lah, pô lĕ arăng mă lŏn ala lah, pô lĕ arăng tơjuă tơlơi đaŏ lah. Samơ̆ ră anai ka tơpơi ôh mĕt wa. Ih lăng ih mơ̆ng anai pơ anăp. Tui čar Mi dih anai ih ƀuh. Lu mơnuih Yuan anai pơ Mi. 90.000 kơ mơnuih ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp. Mi lĕ ñu ƀuăn krŏng hơdră ƀơi anih pô mă bruă hukum ñu pô. Ñu sẽ tước quyền kơ tơlơi quốc tịch. Yua dah amăng hră mơar ñu ƀuh abih pô hlơi arăng ngă sat pô ƀai hmâo kơ tơlơi găn lu, pô ƀai hmâo tơlơi glan mơ̆ng anŭn yơh. Ñu brơi dŏ lĕ. Pô ƀai mơnuih ƀu hmâo ôh. Đa nao mă lợi dụng anăn arăng, đa nao mă kiăng tơlơi abih ƀơ̆ng, đa nao hră mơar tŏ hlâo, đa đuaĭ, đuaĭ lĕ đa kơ ƀu djơ̆ ung mô̆, đa đuaĭ kiăng mdrŏng hiư̆m pă. Arăng ƀuh hră mơar ñu, ƀu djơ̆ ƀuh. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn mơguah anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tŭ ƀuôn sang, mơ̆ng mơnit mông tŭ mơ̆ng lu đĭ kơ tơlơi ră ruai, mơtam mơtam. Rĭm ƀuôn, rĭm anih, rĭm tring, brơi ta thâo amăng tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng anăm lăng pô dih, lăng pô anai ôh. Yua dah rơnŭk ta anai ih thâo laih. Kơ hă ƀôdah mơgi, tơlơi rơngai kơ ta pô. Bơni ƀuôn sang kơ ƀing sĭt lăng tơlơi anai.